Mari, oh mari, mari baca sholawat Nabi. Mari, oh mari, mari baca sholawat Nabi. Agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad Rasul pemimpin umat yang membawa amanah untuk para umat. Dari Nabi Muhammad Rasul pemimpin umat yang membawa amanah untuk para ingatlah, semoga kita umat Islam semua selamat di dunia dan di akhiratnya. Semoga kita umat Islam semua selamat di dunia dan di akhiratnya. Marilah, marilah, marilah kita.
semua